genuine poker bank stream. I know, this is the annoying part about sitting up on these streams. I'm coming out. This bit of work, otherwise I'm going to be pissed off and I'll apologize profusely. While swearing profusely as well. Come on. I'm done with this shit, man. Fucking done. Fucking done. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ha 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 ha